أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا إنا لله وإليه راجعون. قالوا إنا لله وإليه راجعون. قالوا إنا لله وإليه راجعون. N be Alhaji Badara Juuf la saŋo kontoŋ na a baadiŋolu bulu. Puru n fintita naŋ ne Badara Juuf la kuwo be laariŋ ɲaameŋ bii, wo le mu ɲiŋ ti ko fulayoo be a taa la naŋ India ka a samba naŋ Senegal sibiti luŋo. Sibiti luŋo niŋ a futata jee, i be a airlift la naŋ ka a bondi Senegal naŋ ka a samba naŋ Gambia jaŋ. Dimaasoo teneŋo soomandaa, i be a bondi la Talantaŋ, ka a bondi furee buŋo to ka a samba National Assembly, moolu ye taa saŋo kontoŋ jee, state funeral le mu. I be a samba la dipitee buŋo la, Talantaŋ teneŋ luŋo soomandaa. Niŋ a bota jee, i ye a samba Banjulundiŋ, talaŋ fula le be ke la baadewo ti. Alhaji Badara Joof, the Vice President of the Republic of the Gambia, a la baadewo be ke la Talantaŋ teneŋ luŋo soomandaa, i be a samba la dipitee buŋo to, i be state funeral ke la a ye. Niŋ i bota jee, n be a escort la ŋa furewo samba Banjulundiŋ talaŋ fula, i be a baadee la a la Banjulundiŋ. So, Ala wo maarii saabante furewo, Alamaa a niŋ malayika hiinantewo beŋ na, Alamaa jaabiroo sooneyaa la a bulu, Ala wo maarii Ala ye a so arijana kallankewo la, Ala wo maarii Ala ye a la sadaamunkoo meendi a faŋo la dimbaalu niŋ Gambiyanoolu bee buloo kono. Woto, ɲiŋ ne mu Alhaji Badara Joof saabante furewo meŋ banta India. Dead body dafa war na àgg Saturday Sénégal. Saturday dinañ ko airlift ñu ñëw fii. Lundi 10 o'clock dinañ yóbbu body bi at the National Assembly, néegi député yi, 10 o'clock. After 10 o'clock si National Assembly, dañ ko yóbbu Banjulunding 2 waxtu Monday, mooy funeral bi. So jërë ngeen jëf, Ala baraka baake. So lafita moo morondiŋ, i be Gambia kono jaŋ, moo bee finti a ɲaama ka taa dipitee buŋo la, ka bo jee, ka a samba Banjulundiŋ, ŋa taa baadee jee. Because Vice President of the Republic of the Gambia, definitely, Badara ye dookuu jamaa le ke ɲiŋ bankoo kaŋ, janniŋ a be futa la ɲiŋ Vice President palaasoo to. A be dookuwo ke kaŋ aniŋ kunfaa aniŋ hakilituwo, a be moolu sunkuru la ɲoo bala, a be dookuu soobewo la. Woto niŋ Ala ye a la nootoo ke, Gambia diŋolu bee, m bee ɲanta finti la a la baadee luŋo, ka a je ko Badara mu moo le ti, meŋ ye a loŋ ko a worth-ta state funeral la. Badara mu moo le ti, meŋ ye a loŋ ko Gambia diŋo bee ɲanta finti la ka taa a la baadewo maabee ka duwaa a ye. Ala wo maarii Ala ye a so arijana kallankewo, Ala baraka baake.